maravilla, vean nomás. Estos trajes que se llaman wingsuit, que es lo que te decía, les permite descender, tener más sustentación en el aire, avanzan 3 metros por uno que descienden. Aquí los vemos todavía ahora en el paracaídas, se vean cómo vienen. ¡Wow! ¡Wow, wow, wow! Señores, caída libre, cabalidad llave 1. ¡Qué maravilla! No, el giro a unos cuantos metros. Realmente espectacular, señores. Hay que brindar un fuerte aplauso para esta maniobra, señores, se merece todo nuestro respeto, ensayos, prácticas y sobre todo que son de diferentes partes del mundo y hayan llegado para diseñar este espectáculo especialmente especial para Chapala. Qué maravilla, no, es que es mágico. ¿Cuántas veces tenemos oportunidad de ver esto? Pocas.